sì. sì. da marzo. Ciao Marco. Devo portarlo a casa subito. Ma perché mi ha detto che si fermava a mangiare. Ci può essere, perché voi dite subito, perché lui Perché lui ha seguito il professore. No insistere, Marco. Lascia perdere. Ah, sì. Proprio giocando malino siamo lì. Giocando malino siamo lì. Sì, già che so se ori sia. Anca mi. Speta che mete.